Flight to Istanbul. Last passengers are requested to proceed immediately to exit gate B7. Thank you. Shalom and good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard on behalf of Elal Catering Command. Regev and the crew are welcome aboard this flight to Amsterdam. My name is Eitan Rosen, I'm flight service manager. Estimated flight time is 4 hours and 20 minutes. Please fasten your seatbelts. We request that all electronic devices in flight mode to be set to flight mode and kindly pay attention to the safety mode of the shortly. We wish you a very pleasant flight. Thank you. קשחו בקצה החופשי. לשחרור החבורה, הרימו את חלקו העליון של האכסם. אנא ודאו שהציוד האישי שלכם מאופסן בתאים שמעל הראשיכם. או מתחת למושב שלפניכם. האם עוד קר חום? מעשנים? סבא. תתאפקו. העישון במטוס ובתאי השירותים אסור בהחלט בכל עת. פגיעה, חבלה או הפרעה לפעולתם התקינה של גלאי העשן המותקנים בתאי השירותים אסורות על פי חוק. אם יש שינוי בלחץ האוויר, השתחררו מסכות חמצן מעל לראשיכם. משכו במסכה והצמידו אותה לפניכם כשמכסה את האף והפה וסרט הגומי סביב הראש. התאימו את המסכה למידותיכם ונשמו באופן חופשי. החמצן המשיך לזרום גם כאשר השקית אינה מתנפחת. אם נוסע איתכם ילד או אדם הזקוק לעזרה, חיפשו תחילה את המסכה שלכם ורק אחר כך עזרו לאחר. במטוס זה שמורי יציאות. Please make sure all personal items are stowed in the overhead compartment or under the seat in front of you. Thank you.
preparations for landing. You are kindly asked to prepare accordingly. El Al, Bakapualim, Alut, and Alay invite you to take part in the Small Change Can Make a Big Difference program. With your spare change, you can make a big difference in the lives of thousands of children with special needs. In the seat pocket in front of you, you will find details and donation envelopes that will be collected by the crew. On behalf of all of us, thank you. Ladies and gentlemen, we have landed at our destination. Please remain seated as long as the fasten seatbelt sign is on. Please take extra care when opening the overhead compartments to prevent objects from falling. On behalf of El Al and the crew, we thank you for choosing to fly with us and are looking forward to welcoming you on board again. דעותיי ורבותיי, השעה המקומית 3 דקות לפני 8 בערב. נחתנו כ-25 דקות לפני הזמן המתוכנן, המזג אוויר נאה, טמפרטורה 12 מעלות. שוב בשם אל על הצוות, אנחנו מודים לכם, מאחלים לכם שיהיה נעימה מוצלחת, בהמשך גם חג שמח, תודה ולהתראות. Ladies and gentlemen, the local time is 3 minutes to 8 p.m. The weather is fair, temperature is 12 degrees. We'd like to thank you again on behalf of El Al and the crew. And wish you a pleasant stay. Thank you and goodbye.
בא לפרוץ.